posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 3 September 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndazuka mofoka kwambiri, ndazuka osakhulupirira, ndakhala ndikuwerenga kalata usiku wonsewu pakana mama uno, kalata imene ndili nayo pano a Malawi yochokera kwa Chief of Staff ku State House kumulembera Director of Finance and Administration kumuuza kunena kuti afune asafune achite release ndalama yokwanira $300,000 imene akufuna kuti a State House yo apase oyimba achinati awiri olongomba azingovina basi. Andipena pake ine sindikutha kumvesa kuti kodi zimezi ndizoona, maso anga wakunduza ndizoona. Ndithu kalata ndithu imene ndili nayo pano, amene mulibe kalata amene mukuyenera kuti munduuze ndikutumizireni muzionere nokha, chifukwa ina ife timaoneka ngati ya mutu ana ntongwe, anthu opupuluma olankhula anapachikamwa amene sitimafunira anzathu ena zabwino, timangokhala ndi nsanje. While I acknowledge kunena kuti it is important to assist my artists in this country, but amidst challenges za mene anthu akukumana nazo, mene mavuto mene alili ku Malawi kuno, ine sindikuonapo cha nzeru kunena kuti anthu wina wache wa ku State House akagwirise ntchito mphamvu zache chifukwa chokuti ati iye ndi president komanso akusakasaka mavoti, akanene kunena kuti ati ndalama yokwanira $300,000 imene tikayisintha ndi pafupifupi 1 billion kuthamangira kumeneko ikangoperekedwa kwa awiri olongomba ndi azinzache ati azimba ati nyimbo athandizike ati ma logistics kuchifukwa chokuti akubwera kuzayimba kuno ku Malawi. Sikuti soto kapena akayimba malotu wonse kunena kuti akayimba kumwera, akayimba ku Eastern Region pakati komanso kumpoto, ayi angoyimba malo amozi anyamule ndalama zimene zizizo zochuluka ndithu $300,000. Abale, tikamanena kuti ziko lyasogoleri athu mitu yawo simayenda bwino, nkhani zina ndi zimene zizi. M'Malawi muno muli mavuto woopsa, M'Malawi munomo mulibemo chakudya, Malawi munomo muzipatala mankhwala mulibe, even olo masalale ya anthu. Inu kumbukirani kunena kuti maziphunzisi komanso apolisi anapasidwa ma promotion mu April chaka chomwechi, mu April pakana lero kulibeko new salaries, kulibeko ma arrears, and yet akutenga ndalama za nkhani ngatizi ndi kumafupa anthu oyimba amene so tinayamba kuamva kale tili ana, alibe china chilichonse chimene angachichite offer cha nyuwani to this country. Andi ndizomvesa chisoni kwambiri, tikunena pano ana ambiri akulephera sukulu chifukwa cha fees. Olo mupite mukafufuze za ma senior HSS, Health Surveillance Assistant, amene aja kuchokera 2017 pakana lero kuli ndalama zawo maalia zawo akulephera kuti apasidwe. Lero mukatenge ndalama zochuluka ngati zimene zizi muziko lopanda fetereza, ziko limene mulibe mochimanga, china chilichonse ndi chosokonekera, mankhwala muzipatala mulibe, mukatenge ndalama yokwanira $300,000 ndikukapasa anthu oyimba. Ifeyo ziko lathu ndilomvesa chisoni kwambiri, ife ndi anthu otembereredwa kwambiri, ziko limene sinimatha kulimvesa kuti kodi asogoleri athu amaganiza motani. Ndamva chisoni, ndagwesa misonzi kuona kunena kuti ndalama za nkhani ngati zimene zizi zikuperekedwa kwa oyimba ati kungothandizidwa ati initiative ya ku State House initiative. Koma abale ziko ili ayi chimaona ndi chipande poomora. Amalawi ziwani ndi zimenezi, Amalawi akufa, ena ku South Africa akuthamangisidwa, akuphedwa muziko la eni, koma akulephera kuchita create jobs, kuchita create a conducive environment, kulephera kuti mwina atenge ndalama apite kumene kwakakambirane ndi anzawo
wauza kuti awa ndi abale athu, awa ndi anthu athu. Even in Mozambique momo amalawi akuzunzika kwambiri. Lero ndithu president Chakwera kukamuuza ndithu ujene chief of staff kumuuza kuti tenga ndalama umuuze director wa finance and administration atenge ndalama zokwanira $300,000 apasi ajina awiri olongomba. Ayi zikoma kwambiri mulungu alemekezeke. Lero tikambirana nkhani zikulu kukhuzana ndi Katangale amene akuchitikaso m'maasembule monga amene ndinalankhulira ziro lija. M'maasembulezi mwambiri mukuchitika Katangale, mukuchitika nkhani zosakhala bwino, nkhani zokuba. Lero tipitiriza kuchokera pamene paja. Komanso ndi alirira anthu akuluchenza, anthu akwalolo, anthu akuchitakale, anthu akwambewa, anthu akumulanje baboma ndi madera osiyanasiyana amene sopano akutha 4 manzi mezi 4 amene wawatu alibe mazi. A Southern Region Water Board palibe chimene akupanga kuwathandiza anthu amenewa. Chikhalire nicho opanda manyazi akunkabe na apereka mabiru kwa anthu, kumapereka mabiru apa mwezi, mabiru a current kumapasa anthu atazilipira za mazi eti maziwo kulibeko. Anthu amene wasoti alirira. Koma tisanapite kumeneko nangofuna ndibwereze by public demand zimene tinanena zokhuzana ndi pa 16 September zofunika kuchita matipsi pamene inuyo mukupita kukachonga kapena kukavota president kapena kansala kapena MP amene mukumufuna. Ndi anthu ambiri ayimba mafoni kunena kuti ayi DC bwerezani matipsi tikufuna ife anthu ambiri aziwe. Number 1, mukakavota muja musakatalikire, mukuyenera mukavote komanso mukateteze voti yanu. Iziso zinachitikapo 2020 asapange makani awawa ati chifukwa choti ali mboma iya kuti akayuze polisi kapena amezi kaopseza anthu. Ayi, mukakavota kakhale ni 100 meters muziyang'anira voti yanu chifukwa m'masenta mwambiri muchitika zinthu zoopsa abwera azasokonezemu. Tikunena kuti si aliyense amene mukamuone ati akavale uniform ya polisi ali ndi wa polisi, si aliyense amene mukamuone ati avale uniform ya ame ndi wa ame. Anthu ena oni manjanjawidi atumidwa kuti akasokoneze siku limeneli. Komanso siku limeneli monitor wa mazipani zosusa zina chilichonse kandino a DPP, kandino a UTM, kandino a Ford, kandino a PP, chonde osapita kumene kumutalezera. Ayi, komanso osapita kumene ndikumakaja zakudya za inyake mukaja nazo zinthu zosaja mukagona kumeneko. Komanso anthu akasiriza kuvota chonde onesesani kunena kuti musanamizidwe iya kunena kuti aye tiye tidikirire pang'ono. Yambani kuwerenga, ndipo mukawerenga mukaona mafiga zonse jambulani ngati umboni wanu atumizireni akuluakulu anu komanso ponyani pa social media. Chifukwa mwaona agalu awasopano akumekiwa amba kusintha ma statement kumanena kuti aye tikufuna tikakaona ma presidential candidates ose, tikakaona mavote amene apeza, tikakawerenga tikakapeza kuti wina wache panepo akupambana anzache tikamuchita declare amene yoyo. Oyi ndi 50+1 zisaambe kukuimani pa khosirero ndi 50+1 itu zokuti muziyamba kusintha ma statement zimenezo sitigwirizanapo iya. Andi iyo bera imene mukukonza yo berayi takayerekezeni mukabere ndiye muone kuti kodi mmalawi ni ndani, chifukwa inu ufumu wanu wakanidwa. Choncho matipi awawa ndikupempheni inuyo azipani chonde onesesani kuti ma monitors yanu ali ndi chakudya chokwanira komanso mwapase ma allowance makobiri chifukwa zipani zambiri zimango afuna anthu aja siku lovota nthawi yolembesa koma kuti mwapase makobiri yawo simapasa. Ena 2020 2019 pakana lero simuna makobiri yawo. Chonde onesesani chifukwa mukapanga chonjo ndi pamene
akakhale assured kunena kuti anthu aja akagwiradi ntchito yeniyeni kusiyana ndi kuwatenga anthu for granted. Nkhani yoyamba ndiyokhuzana katangale wa ma-assemblies monga mmene tinalengezera dzulo kunena kuti ma-assemblies ambiri akuba ndalama kwambiri akupanga katangale monga mmene kulili kumulanje komanso kuphalombe. Kukakhala kuphalombeko ndiyetu contractor wawo ndi mmodzi wa ku Blantyre amenenso makampani amene amapikisana nawo amachita nawo bidiyo ndi a contractoryo amangonama akhala ngati ndi akuluakulu anagwirizana ndi akuluakulu akuphalombeko kugwirizana ngati enawo ni makampani koma ayi onsewo ali makampani ake amalembalemba ma quotation aja ma proposal aja mumakhala ngati is a different company koma makampani onsewo ali ayiyeyo madiru ndalamazo amagawana ndi akuluakulu akuphalombeko. That is why tikufuna kuti ACB ilowererepo ipite kuphalombe ipite kumulanje ipite kutcholo chifukwa nakonso kutcholo kuli mchitidwe wokuba kwambiri, ipite ku Blantyre nakonso ku Blantyre kuli mchitidwe wokuba kwambiri, ipite kudowa chifukwa ngatinso kuli district ina kapena assembly ina imene ikuzunza anthu kwambiri ndi adowa imene tikunena pano pa anthu onse amene analembedwa za chipatala pakana lero sanalandire ndalama zawo. So lero tiunikira kwambiri ku boma la Baraka kapena ku assembly ya Baraka imene tikunena pano anthu aja alembedwa maziphunzisi aja kuchokera iptek aja kufika 18 aja akunamizidwa ziko kunena kuti alembedwa 20,000 akubalaka amene alembedwa kubalakako sakuziwa kuti kodi ntchito yawo ikuyenda bwanji. Akapitako kukafusa kumeneko akumawuza kuti akuluakulu athu apita kulilongwe kuti akatenge zofunikirazo. Ili filimu malamulo amanena kuti munthu akalengezedwa kuti wayamba ntchito nthawi yomweyo ndiye kuti amayenera amukhomere salary, koma awawa akubalaka assembly akuanamiza anthu awo ndi cholinga kuti mwezi umene umene watha wa August anthu aja asachite claim salary, komanso mwezi umene wa September lawu asachite claim salary andi ndalama zikabwera kutero kuagawana akuluakulu akumenekoko ndalama zopamanira 300 or 400 million. Izitu ndiye chilungamo chake ndi mmene amajera atu kuteroko anthu akapita kuti akaone maina awo kapena akaone kumene achita posti akumabweza kunena kuti ayi mwina mbwerera chisanu iye muzabwere wiki yamawa because if akuopa kuwapasa ma GP1 form ma GP1 forms amene ajawo ma GP1 forms aja andi amene amaonesa kuti munthu akafira ndiye kuti wayamba ntchito nthawi umweyo salary amutani ampase. Koma kubalaka assembly anthu akuvutika sakuwapasa ma GP1 forms kuti asaine kapena afire ncholinga kuti aziakonzera salary, akufuna azapase nthawi ina zikamabwera kuchokera ku Lilongwe akhale kuti ndalamazo iwo chifukwa cha mantha paja palitu anthu ena amantha sangafunse kuti kodi sona ife ntchito tinalembedwa mu August pozafika so August 25 wa September tinaine atilandire salary kodi zikuyenda bwanji. Akufuna ndalama zimene zijazo azigawane ngati kuli katangale wa katangale ndiye ndikuja kumachedwa kubalaka even olo kuti munthu ukapangise fomu yomweyi ya zamalo ukumalandira ukumawuzidwa kuti upereke ndalama za nkhani kuli katangale woopsa kubalaka andi ACB munayenera kulowerera. Nkhani yathu yachiwiri lero ndiyokhuzana ndi anthu amene akuvutika kwa lolo ku Luchenza Trading Center kwa Chonde uyo Chinakanaka Chisitu Mulanje Mission Mulanje Boma ndi mizi yozungulira kumene kupakana nsewu pita kuphalombe kwa Mbewa. Nkhani ya mazi anthu akuthano 4 months opanda mazi pamulanje paboma ndi madera ena osiyana chifukwa cha mchitidwe wa katangale. Nthawi imeneyo tinkanena ifeyo koma anthu akanena kuti ine ndine wa misala ndine wa chamba ndikuzitengera pamene a Blantyre Water Board amabwera kumulanje kuti azatenge mazi amene aja anakatenga mmwamba ayeti a Southern Region Water Board amatengera mazi yawo pansi zosatira zake awawa Blantyre Water Board akutenga mazi ochuluka akupangisa kuti mazi awa a Southern Region Water Board
asatenge madzi. Zotsatira zake kuli crisis, kulitu anthu kumauzana kunena kuti tiyeni mukatunge madzi, inu pitani ku chimbuzi mukalowe, winanso akalowe, pakana mtondo uja uzaze, ukazaza ndi akatiremo madzi apa chisime. Ngakhalenso madzi apa chisimewo mukapita madera ngati kulutchenza kwa lolo, anthu sowano ayamba ayikweza ndowa ija ndi 500 ndowa. Kodi munthu angakwanise kuchokera pa 1 pakana pa 30 angakwanise? Andi chodabwisa nchonena kuti amene amatchedwa kuti board chair wawoyo wa Blantyre Water Board kapena wa Southern Region Water Board yo ali amakhala ku bushi kumulanjeko pa mulanje paboma pali malo ena otchedwa ku bushi, ali konkononolo palibe chimene akupanga. Anthu akayimba mafoni kufusa ku Southern Region Water Board akupezeka kuti ayankha zinthu zosonyeza kuti anthuwa zawavuta. Andi anthu akumulanje munayenera muchangamuke, muzuke, chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Kaye ku polisi ya paboma pamulanje, anthu osaona school for the blind, anthu akuchipatala kuli uve kwambiri. Andiposa cheda pompano kutuluka matenda woopsa kwambiri kumulanje ngati izi simuzitenga seriously. Andi ziti nanena kale kunaya kuti inu sizoona kuti anthu aku Blantyre azikanjoya madzi pomwe ainyake akumulanje sakunjoya madziwo. Andi uchisiru umene uliko pakale panopa akuperekabe mabiru. Posachita panali ndi excise anabweresa anthu ochokera ku Chikwawa, ku Nsanje, ku Chirazulu kumadula madzi kumulanje kujako, even oludi ndi 500 kwacha amakudulira madzi, andi yeti madziwo sakutuluka pakana leroli. So ndikupempheni inu anthu akumulanje, tikamakuuza nthawi ija tinkanena ija sinje wati nkanena udathirira musizi ndi nkanena ine kunena kuti inu anthu awa musalole kuti tisalole kuti atenge madzi. Lero tu madzi kumulanje kulibe, alese akuvutika. Inu mukaona ngati ndiza kwathu kwa ine kunthochi, koma ayi madzi tikana amwa sife akunthochi yayi timenaeni akuti tizimwa tonse. Lero kwazivuta kumulanje. Andi nkhani ina imene yavutisa madzi kumulanje ndi nkhani yodula mitengo, wanting cutting down of trees carelessly. Anthu aononga phiri la mulanje lija, kuliwononga phiri limene lijalo. Andi ngakhale ati kuli MCT anthu okuba okhaokha aononga phiri lijalo. Even the flora and fauna is no longer there. Mitengo ya sida inathaitha kuononga. Anthu andale amene wa IMCP ali kumene koko kumadula mitengo aononga phiri limeneli. Ndizo satira zake ndi izi, mwaona madzi kulibe, tinkanena mukati ndine wa chamba, mukati ndine wa misala, nimafuna ndizioneka wa ujene ozindikira koma ndine kape. Lero maziona ndizi mulanje kulibe madzi, kutcholo kulibe madzi, kulutchenza kulibe madzi, kwa Nkando kulibe madzi, kuna ujene kwa Mbewa kulibe madzi, kuli Mbuli nde anazolowera amango omwe zisime basi. Uchisiru weni tizivutika muziko latu yete anthu ena acha kupindula. Bon Kalindo Edisi mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi. Kwa masiku ilira pa 16 ndikuta wina aja ndikuta kumuona wina aja sakufikako, ndikuoneka ngati mawa wina aja osafikako, zitamuthina pa khosi. Zikagoneka ngati ndikutali. Ali nyodo from Njeza Village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.